Okay. Hello. Una good morning o, my brothers and my sisters, my good fans. Continue. My good fans, my friends and my followers, una good morning. E don tey wey I comot for house this morning, ni yakpa wa se ye ban. Na take agwa lari e. Ogun ya gbogbo oko do. Cause ka call e gbogbo network ma ma. So, ise wa dia na we road do gbere. E dey dia. E go e na we ade. So, e tell me gan. Owe Mrs. Orobosa, owe, aka Iyakpaka, owe Anjena. Wey do me, but my brothers and my sisters, wey do show up, wey do show love, eno bon ebe se, anything ebe se. At least, 18 everyone. Hello, abeg, mona come hold this phone, make this sister come out. Come hold the phone when you see. Say introduce our sister. See, Mrs. Orobosa Owe, senior sister. Na she be this. So, come hold the phone, make the pikin come out. The pikin wey e get the account number wey dem dey pay the money, she dey here. See am. Na the daughter be this. See am. Precious, Precious Ayodele. Ayodele. The last born. The last born of Orobosa Owe. Today, me still come now. I for say me I record am, but as she stay sleep, I no fit go disturb am. She lie down. So, some people dey call since. The woman no fit pick call. So, na only me dey there. Dem send me pikin message. Her sister no dey inside house. Ma go buy something. Came back and I pick the call. Make una no vex o, say I pick the call o. Na person say make abeg pick am, dey come, pick am, dey come. No be say me I pick am. Na her sister say make I pick am, say she dey come. Me I tell am say she dey sleep. So today, na the small money wey I get, wey my hand reach, me, Mrs. OKH, Mama Noka Sedo, na im be this one. So who I go give sister abi na pikin? Give the daughter. Ehen. Sawese, Osaloba no gba oge, Ijue. Osaloba. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Mrs. Iyobosa wey dey sick. Many of una know her. She dey always dey act Mama Akpaka 99. So the woman, we no know say she dey sick ever since. So many people dey even dey wonder say, I don dey see this woman again for whole video. She no dey act again. Wetin dey happen? We no know say the woman dey sick. Una understand? So I come dey shock now wey be say they come bring the woman come out. She get this big fibroid for belle. So who see am, you think say she get belle, and she no get belle. You know, so make we dey take care of ourselves before the thing come even big reach like this. I no know why she come delay reach like that. You understand? Because agbe social media, agboyari jena. Anything dey do you, just cry, come out to social media. Even though you be presenter, you be anything, no shame. Cry come out, you see one or two person wey go help you. You understand? So this woman now, person wey give her that advice, say make she do video, make she tell everybody say e dey sick, eh? God go bless that person, because now everybody really turn up for am. You know, we really get good people, good people. One thing I like about our Edo, the many say that they do saga, that they misbehave, but if you reach time like this, they go really support. People, they are really supporting, you know. So I see say Mama OKH even go there today, go give them your money, your support too. I was so happy. I was so happy. You see, and the whole world don see am now. So everybody, anybody wey do, they bring the receipt come out. So I see Blessing Unjo yesterday, they talk, they bring people receipt wey don donate money. They bring people receipt, you know. So this one bring, you go see, write their name come out. You go write their name. She wey dey write name, which one she don bring? Let me know. Wey your own money, your own receipt, because you no bring your own receipt. Abeg, we wan see your own, Madam Analyzer. We wan see your own receipt too. Hey, my people, I am so happy say Nigerians, all the presenters, many of them, they are men, they are fans. They too, they bring the money. Everybody dey donate. Yeah, I'm so happy. So this woman, she go even get the money since that yesterday. That 2 million don pass. Because people really donate, people really support. One person even bring 500,000, you know. So I am so happy. You know, when we dey cooperate like this, I believe say if we dey cooperate, everything go dey smooth. You understand? So I am so happy say this woman, she cry out and everybody turn up for her. I am so really happy, and God go heal her and everything go dey okay. This thing wey e get for belle, so e go comot and she go dey act film again, because that woman na person wey I really like that time for old video. And I come dey wonder say where all those our old old tele, and many of them dey sick. Even Nollywood, no dey see them. Even Nollywood, all of them, many of them dey sick too. You no see when Mercyland dey help them with money. Na so, you understand? So mona still share this video go reach where Mercyland dey. Make you see help this our Edo sister, because no be only Nollywood go dey help. All of them are the same celebrity. You understand, my people? So thank you. Bye. Mona help me share the video too, eh? Okay. Hello. Una good morning, oh, my brothers and my sisters, my good fans. Continue. My good fans, my friends, and my followers. Na good morning. E don tey wey I comot for house this morning, ni yapa wa se ri eban. Na take agwa lari e. Ogun ya gbogbo oko do. Cause ka call e gbogbo network ma ma. So, ise wa ni na we road do gbegbe re. Ede dia. Ego ina we ade. So, e tell me gan. Owe, Mrs. Orobosa, Owe, aka Iyapaka, Owe Anjena. Wey do me, my brothers and my sisters. Wey do show up, wey do show love. Eno bon ebe se, anything ebe se. At least, 18 everyone. Hello, abeg, mona come hold this phone, make this sister come out. Come hold the phone when you see. Say introduce our sister. See, Mrs. Orobosa Owe, senior sister. Na she be this. So, come hold the phone, make the pikin come out. The pikin wey e get the account number wey dem dey pay the money, she dey here. See am. Na the daughter be this. See am. Precious, Precious Ayodele. Ayodele. Last born. The last born of Orobosa Owe. Today, me still come now. I for say me I record am, but as she stay sleep, I no fit go disturb am. She lie down. So, some people dey call since. The woman no fit pick call. So, na only me dey there. Dem send me pikin message. Her sister no dey inside house. Ma go buy something. Came back and I pick the call. Make una no vex o, say I pick the call o. Na person say make abeg pick am, dey come, pick am, dey come. No be say me I pick am. Na her sister say make I pick am, say she dey come. Me I tell am say she dey sleep. So today, na the small money wey I get, wey my hand reach, me, Mrs. OKH, Mama Noka Sendo, na im be this one. So who I go give sister abi na pikin? Give your daughter. Ehen. Sawese, Osaloba no gba oge, ijue. Osaloba no wogo me, o we woge. E fancy ya no mudia ya gba oge me, no mudia ke me, ina era gbodene na. Osaloba wa mi dobo wa mi gbe. Iwon ebo ni o we, wa we set, no ma set with your bigo, wa we set with your bedroom. Erun, Nwagun ya swear, Orobosa we, because she's a gentle woman. Or gentle way. Although sha we, ma marere we, egbe wa we fasa radio. Because mo bo mi, wa ya mi egbe, awe, awa, ku mi gbe, wa, gba, wa, we, gba. Ehen. So no then na, eme, mi o we, egbe ma sa, sa, wa, si yo. O, ime wa, we, atule mu de, we, na, na. Eteni gan. E po ni we, afe boy na, di wo de. Von, von, ya von o. Ma wa la ho, iyo bo. Erun, prayer. Wala wo wo. No me, no me run we no na. Agun me share video na. Pa share e wa ge gba e ya fe fe fe. Da. Iyen we wa na we fancy ma. U wa yi ma hi o. U wa yi ma ga ga. Tu wa, u wa mudia ni ma. U wa mudia yo we. Emwi rhọkpa ru ima. And emwi rhọkpa vbe ru uwa. Ọmọ ru uwa, ọmọ okpia ru uwa, ọmọ ekhue ru uwa, vbe eni Jesu Kristi ne Ọmiọfanmwa. Isẹ, Osanobua ne ọ gie egbe rhan ima o. Osanobua ne ọ la ọ, ne ọ mu mwẹ kpaegbe emianmwẹ, ne ọ vbe do mu mwẹ kpaegbe emianmwẹ o. Eni Jesu Kristi, eni Jesu Kristi ne Ọmiọfanmwa. Isẹ, ahia, ahia, awẹ se o. Osanobua ne kpọnmwẹ uwa o. Say fans, we come here, we have a way, we have a way. My beloved brothers and sisters, I so much appreciate everybody for the support you've given to me and my mother. We appreciate everything. So thank you very much. Both the ones who brought 5 naira, the one who brought 10 naira, the one who brought millions of naira. We appreciate everything. Even the prayers, we even appreciate the prayers more. Thank you so much. We appreciate all of you guys. Thank you. God bless you. As you render assistance and help to us, so will God also render assistance and help to you and your family in the name of Jesus. Thank you. Okay, now. Bye. Love you.